Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Estamos en Warship. No recuerdo cómo era que se llama, pero no sé quién me agarró el otro video que yo hice, pero vamos a hacer nuevo. Ayer jugamos a este juego. Tiene buena pinta, sacar. Vamos a matarnos usando nuestras bombas violentamente. Mamá, mira que nada más dije violentamente. Vamos a girar. Bueno. Si dije... No, para allá hay que girar. Si mandan tropas, los mato. Porque estamos en la lluvia. Balas kamikaze. Disparando a la tropa. Y tu ma. Bueno chicos, esta vez vamos muy bien, porque la otra no fui nada bien. Pues todo, bueno, no me acuerdo mucho, pero me mataron. Entonces, a ver.
A ver. Creo que quedan pocos, ¿sabes? Quedan pocos. Voy a disparar a los que están allá. Ahí. Y da. Tenemos que pegar. Con 2 cañonazos ya le ganamos. Le pegamos. Le vamos a pegar de vuelta porque, chicos, es muy peligroso. Me queda re poca vida. Miren ahí en la barra. Vamos a hacer un narcotingo porque esto es muy difícil. Y no le un poco más ahí arriba le pegamos ahí y sale, pegué de vuelta. Queda poca vida, chicos. Nada más le tenemos que pagar unas cuantas balas más. Faltan 3 balas. Sí, me quedé sin balas. Vamos a tirarle acá. Le pegamos justamente ahí. Ahí va, no se fue. Bueno, chicos, no tenemos mucha posibilidad de ganar. Chicos, no entiendo lo que pasa. Déjame en los comentarios qué pasa. Chorizo. Bueno, chicos, está bien. No puedo salir infiltrado.
Capaz que ahí va. Vamos a salir. Chicos, está bien. No sé cómo salir. Me rindo, chicos. No pude salir de ahí. Está bien. Esto es una propaganda. Saquémosla. Vamos a revisar mi barco. Voy a revisar mi barco. Vamos a verlo. No hay nada malo. Quiero ver si tiene un humano. A ver, vamos a... Este juego es muy rebelde, tío.
Lo queda poca vida, chicos. Vamos a tener que dispararle de acá. No se les está acercando. Pero hay que sacarle más vida, pero no me queda otra cosa más. Nada más me queda esta de nuclear. A ver. No, los mataron, chicos. Los mataron, chicos. Entonces, bueno, los mataron. Está bien, chicos. Hasta aquí llega el video, chicos. Adiós.